amankan dalam sidang. Mulanya kami orang baru datang ditapati musaji lapan ada orang. Sagalo lampu lah sudah dipasang, terejo langi-langi lah sudah tarantang. Mama nang pandai batenggang mana na merugia satu jo janang atau mana tiang kirano jo pinang. Tambah lagi tembakau joroko ko ada dapat nanti lah sadang elo dua lah barapo makanlah basanto sagalo si penonton telah biaro Barasu kamandang bunyi nanelo di sekolah kami kekumarisan saikan mengaji adat kami tak pandai. Oh di sekolah lamo ada rapakai sabalum nagari ada balai-balai Tapegang di pamulu manti jo pegawai di sekolah kami kekumari rumi. bukan mengaji sarana Sabalum nagari ado bamusaji tapi ganda imam bila jogati panta ko kacino manjua pinjai anta ko manu kue garam kalawi anta ko ado untuk tasapi ke dalam lubang jarum pinjai. Sebuah lagi pasan pangarang ko jauh berjalan lah banyak dipandang. Olah banyak dirasa umur ko panjang muka sia diring di malam sekarang. Jauh tamu lah datang dan dari daki lah baik pun sekarang lah baduyun-duyun kamu saji nang gadang. Anda menangakan curito silawadulang antaro kami na dua pasang iolang kisau jualang babega di malam sekarang ko silawan Kisau diumpamukan orang umpamu bak balai kota Padang Panjang balai nyurami pagi jo patang ba ibarat bendi jo kereta loyang nyampang ko ado kawan manumpang biya kapai atau kapulang napa bendi rancak napa kudo gadang Usi hanya nama mata lari nak kancang tetapi dalam kisau untungnya malang bendi nyeburu kudo patah pinggang lari mana ku dia penyakit jombalang ona tagamang di mano nan ko malang mano na jauh Urito
kamu acara dielai jo pandai Iyo de lagi candu Ogio Kape moda la jope modi ala generasi Imodo Ekapador la panitia La de paralata anakku Hai kapado pengurus masjid iyo ai kamita alupo kaketu walai pemuda demikian anpulo Hai kapado kaum bondo kando sarato peka akanyo istimewa lainyo bana La de karekan antito Hai karekan lainyo kami ene samo tukang itu urito ka armada lainyo minang endamalin ma angkuto alalo oka alalai babega bilangan ka aduh iyo dari kami ba aduh iyo dari alayurang bari olai banamu
Leko aminalla buli ayo paru ilakannya. Tunai balas senang hati lada babali lada nyopula. Leka tola muka di malai sakian la kami baca. Oh lagi ni lanan dian sulah bakar coba bidang la pengajian la kami ara la kato. Laikarano la pengajian niyo kantianan di kita. Adalah penting sekali manur jalan agamu. Ada agama ada Islam itulah agama kita. Adalah inilah pengajian lana di langkah la para tamu. Delai dengan la bismillah la dia walla kato. Lahina dapat la kebarakatan ada kita bersama-sama. Walau orang nan mandang, walau kami nan membaca. Inilah pengajian dari kami lada badun di para lakarotu puadalai kaji laka dibaca. Denalai wahai saudaro, ayanda la sungguh elok lade tarangkan lade layo nyawa jo tubuh. Oh wahai saudaro adalah arif lada budi mananane Elok taguli ayam iman ialah pulo laku darah lada nyotohan. Adanallaku darah Allah ladi Tuhan dirahman. Dijadikan tubuh ya ai banyaknya desa lapan de Ayam pe di luar, ayam pe di dalam. mana pe di luar adalah sudah lamela boyan nane Kuli jodagnya, hai dosa jalan hore do tulang iyola pun lada mikian. denalla sungguh di luar iyo tampe denyo dia. Apola bilo inyo dalai akan la kabar jalan. Mana jika suruh hai garak di dalam. Nana pe di dalam dalai anda ada ingatin nana Hati jo jantung lai dosa jali rabu labu apung buang demikian ladanyo lagi. alaka ampe denyo itu iyo samo disapai. Lai samo manurui deka pado ladanyo hati. Elai mo pahum Tuhan hai anda ingati. Oh janganlah kita ya ai duduk lada taramanungan nanai Duduk bersama lebar la kampung dimisalkan pulau dalai hati lada jo jantung. ada samisa denyo sangkara iyo lai barisi buru. Mari pakai Tuhan bena jangan nyode taragantung. Elai manusia galo hai balil berakal. Iyo hati lai jo jantung lai sungguh lada samisa. Elai samisal denyo buruang iyo nandi dalam sangkar. Lai melahirkan Dio sukar mangana sukar menyusun na jangan terlanggar. Sungguh begitu bunyi pituan dikataui jo delai tupuanan kasar. Oh salapan ladenyo gano bela bilangannya saudara. Delai ampe iyo di dalam, oh ampe lah di luar. Wahai sahabat ditolak saudaro tubuh salapan sukar dibaca. Nak kami tarangkan hendaklah jago. Anda pahamkan bersama-sama. Dela iyo lai hati itu umpama lai nyurajo. Oh batu jual lainnya gano delai akan mengirimkannya
pamora ayat apu karajo de hati mandape Ai pikiri lai nyobana Oh wahai lai sabar ojo kalau lade ko indah de lagi to lade pikiri Itu buat salapan ko indah terbagi di manobana hati nurani di mano diamnya hati sanubari sionan batin kok indah tak ketahui lain kasanan halus lako indah basisi lai wahai la saudaro delai andai dan dolan uju am uju muhas onde ola la la delai anda besokan Tambonyo banang delai dengan kulindan jo kalau kok kusui anda diselesaikan demikian lagi delai ola lalai anasir ana ada di kanannya dua anak sirna adam ampe asalnya cukui bilangan Onde api iyo jo air oleh dosa jalan lai angin do tanah iyo pun demikian lai apinya itu darah lai pado kito lai airnya itu onde ola la lai delai tulang de kito Onde angin iyo nyo itu oleh hure di kita lejo kalau de tanah iyo nyo itu odagi yang de kito Sawatu jo lagi delai hatiku susah lahibu hatiku delai bukanlah ulah anasir anak adam delai ola lalai nanba itulah sudah oleh api iyo jo air hai angin jo tanah Apabila ionyo sampai alemu ajalulah laina jangan batu ketiadonan Tuhan melainkannya Allah oleh matilah kamu onde ola la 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 de akhir kulima Oh di akhir iyo kulima la ilaha illallah iyo sawatu iyo nyolagi o dengar imana Syariat ko indah aduh lai batarikat tarikat ko indah lai aduh bahakikat hakikat ko indah delai ola lalai aduh bamarifat saumpama padi dengar tidaknya de bahure batang denyo mati de labuan tidak dape Jadi dalam lapar lah di kampung lah di akhirat Oh jadilah musikin kita salam mudillah lai sawatu la denyo lagi oh dengar de Tuhan lai sari adalah denyo jalan hai tarikat jalan Al-hakikat lenyo itu kasudahan jalan Ma'rifat lenyo itu samparono simpan sawatu lagi delai hati lada tu sangsai ibu de hatiku delah bukan nyode sebagai Oh wala na ko tarang hidup akal kita pakai mati kan ditumpangi yo wala ko
aku ilayaku di dalam pengajian lade olehmu lah di jalan maut lah di situ lah tentu tarang banai surah ladenyo itu nyato kambanai yo paham lenyo itu belai surah ladenyo itu jo kalau tatarang bela hidup lah dipakai hai mati ditompai yo indah lade takana ayat hilang layalam kanarako hai badan baku bela cukup ada sakian pintu di kamang lai sakian lamela dulu oh di tengah sidang Allah nanti sambung lah di mukul adanya sidang oh basila wada dulang alanan sakali sorang alang da babega jolang kisaunya de bapasang la basila wada banna di masjid lainan gadang lemu saji lenam baru di tepi jalan gadang di daerah lade malalo oh di mudi kanang lai bagi tu lade nyogana di malam sekarang oh la satio lade penjuru pinonton la datang manoyo denan sia diri pinonton di malam sekarang iyo ay kaum lade muslimin sarato ay kaum muslimat enyo oh dia aluran lade nyo ayah walau saratu hai kaum bundu walaupun adik nande juga kak walaupun nipa jo bisanyo oh biarlah ini oh dejo mama walau nei bakilah dejo baku aduh ajo nan jauh dari lokasi acara nako ina masih yo baradojo di rumah mas yang ada mas yang nyo di dalam duduk bamanuang di teras saya walau di burando oh dia di dalam nongkrong ma ota jo calon mertua walau di dalam kami basege di muka kacu labi ada nyobana padai kaum nan bundo mahalo mai kaum nan bundo kalau basege banyak redenyo rede ka kiri rede ka kanan dan jue kalakang tundo kamungko ado di dalam yo nan babada mama kai yo ai bada pambo ado di dalam de pakai parfum panwat sarato hai jo marboro walau di dalam mama kai mi up walau di dalam mama kai sedo ado di dalam nembasi ke sarato mama kai tu minyak tanco walau di dalam bale positif walau mama kai cola amato dia di dalam pakai kerudung walau mama kai lade nyosedo eko ado jo nan di kadai kadang mangoco kopi nan bagolo walau minum teh telur biar minum tu cappuccino walau minum kopi setengah teh mani kan jadi jo biar di dalam makan sate sarato makan tu gado-gado walau membali rokok suria walaupun rokok laek limo biar minum lade nyote sar kopi pai indah lalu sudah yo denala denyo itu sugiro wae datang ke tampe enangko bau lade minantu bau de calon de mertu tetapi jangan lupa membawa piti agak sarajui onan bahelo karena pipata deraminang karena doi yo de mangato sungguh pun kawe yo lah dibantu ikan dilawi nan dihadangnya walau silawat ulang dia dokan pembangun
tigo. Uluran tangan iyo masyarakat diharapkan bana di saat nangko. Oh mari deh kita berlomba-lomba menuju deh jalan kasarogo. Walau nan dari o padang lawe, walau nan dari dua koto. Biarani yo datang jong sawah denalah hadir ikut isarato. Walau nan dari Talago linta dari Kanangai 20. Ado le datang pakai Honda, ado nan datang pakai Oto. Ado pulau iyo nambah jalan kaki, ado memakai sepeda untuk. Nan gai datang batu, kinan uwai lama makai sebo. Nantu mandang silawat dulang nan mudo mencari jodoh. Dah kenan netongan desa suwai barale gadang sasuda acara nangku. Acara maulid ladenyo Nabiya itu ay junjuangan kita. Ya itulah Nabi lade Muhammad pangulusakan dia naik alam nangku. Diundang tukang silawat dua pasangan algojo sajo. Kalau lagi bodi film sinetron lah samune wali songo. Pamoyo denalai jaka tingkir jaka tarup ayah 20. Biarani tu jaga umbaran dan kian santang lamanya lepulo. Walaupun itu ay jaka sembung wiro sableng ayah 20. Tapi kalau dia pengurus masjid kita jo Haji Muhyiddin kanda asalero. Tukang bubur naya haji religi bana sinetronnya. Tetapi kalau dia bapak jorong kita jo tujuh manusia harimau saleronyo. Dibintangi yola dek dang cindai ado bagala pulo dang rajo. Ado bana monde pitalo kapa Yunus nan bota kapal lonyo. Ado bana yola kumbara ado datu Abu Bacil lale di hidungnya. Tapi kalau untuk pemuda lah jo pemudi anak langit anak jalanan saleronyo. Dibintangi yonalla de si boy Escobar namu lawan barenyo. Bahonda gadang bamere ini jabah HP lawe la bamere opo. Kalau bagian iyo indua dunia terbalik favoritnya. Kalau lai dunia lada terbalik bam macam ragam tu pemainnya. Ado kang akum, ado kang idoy, kang dadang, kang aceng, ustad kemet ayah 20. Tapi kalau untuk anak-anak jo kupini-pinan bota-bota kapal lonyo. Sebagai yodenala pelawa anyo sule aji sarato parto. Silawan di daerah de Malalu memang silawan lah batu tu. Walau sungguh lah de bagi itu sikit deh hibur jo. Tetapi nanu sama gari si sungai nanu uwai keto. Iyo hanan de hiburan. Sapata iyo lah de jodoh. Karano pinonton tu pamudo. Kalau nantu kaji taraso. Kalau dek namudo irama sero malino. Tuan Salmon lah si manjang nangko karano Tuan Salmon ya hoy la balipe
Menyerahkan diri Pak Jorongoy. Dele tombur disabui pasangan laki dia te kudu obare joringan yahoe kawa elo juo hari ka hari tiuk malam iku karajo Kalau disabui kayo diurang yola bapingganame bacawan perak bacawan perak bakas wetaba bakero galang badindia kaco tarali gadiang oh tarali gading kok diraya kadilang kisau siang tak sanang malam bajago odulang timbago nan bagu gua jo Pak Jorongoy Dima urang malalo kamu mambi jadi sumando namarando kawano oh badan sampai tuh badan sapantun hajo pape kusui musim pabilo kasala sainyo banang salasai hari la sanjo lubu di karo orang panjalo lele banang salasai hari la sanjo lubu di karu urang malalo laderan talan mu panjang namu nyoba jelo jelo namu ayo na tuo mangari-gari si sumuinyo Inyo hari ola malam jo nenen lalaru malam oh di pandang mato kandalan tu oh di bari pulo pasir minang iko namonyo jo pantun surau akan jadi juo panara jalan lai kasarugo panambah iman oh di dalam dado nenen jubungu agamu oh ikola dio kami badu oh la pandai pulo Alakini dunia isu akhirat samo dipakai kadua-duanya samo dipakai kadua-duanya kalalelo na pasalani ya nenen nataran jalan lai kasarugo nataran jalan lai kasarugo situ jua pa bandanya dalam nenen lai bakambu ipinang mudonyo bakambo pinang mudonyo Usala dunia dipaturu ikan indah selamat isu harinya lenda salamai isu harinya kalau lah pandai membala bulu di dalam bulu erotan baduri di dalam bulu erotan baduri pandai mengaji tubuh nenen Ela di dalam tubuh insan berdiri di dalam tubuh insan berdiri baraki ay anarang bayang nenen baraki-raki katurai taji baraki dekaturai taji iyo basa kita sembahyang ko indah suci mului jo hati lago indah suci pamului do hati masalah pada
pati tia la de kanala ya do na de mangato Di zaman ladanya kini banyak tinggi ruwo daripada boto. macam-macam lai tadang ba macam-macam nan baso Nabi ladanya banah mau tahad sadai kamuh lanan de konco. de lai yo ta lai nang gadang tapi isi lai nyo ampo Kawasan kurang saya arah lapau diambil minum kopi bagulo. Ota mampu buang kalami hijau Rokok kawan masan tunjuk